Kardom donmarli atum, Saron Bey Mixes Video YouTube channel along nanglitum kadokave don mas tame pini ra ne keme kardom. Donmarli atum, pini lethot ta ilitum Karbi alamthe aphan kosonsi areng kelok, mate English alamthe kelar-ik nangji ma, charli pon-ik lonang. Pini kechengsi labangke aphisi. Pini video pangchengche aphrang, nanglitum jongsi neli YouTube channel along kahumri-ik me lang pute, channel subscribe tha, pen ning ba thekdun ning bom, pen bit kenangsot pu matha pulote share-ik tha. To tangte pini kechengsi alamthe charli pon-ik lonang, labangke aphisi. Aphisi aphan ilitum kijutsi pule matha pon-ik det choklo. Aphisi lake menklar mate adjective. Aphisi alamthe aphan areng kelok alam pen ke lastly, finally. Hindi alamthe pen ke antata, anme pu lasonsi ilitum para pon-ik nangpo. Ladak neli jongthan tok pon-iklo. Lastly, I would like to thank my parents for their support. Pu lapusonsi neli tok pon-iklo. Labangso alamseng aphan ilitum Karbi alam pen ke aphisi mate kijutsi neli, nelipo, nelipei atum aphan choro ingtung, alangtum nangkachedondun apot. Lason thakthaksi adunthu alamthe ilitum charli pon-ik lonang, labangke apar ave. Apar ave lake preposition mate dimthan. Apar ave aphan areng kelok alam pen ke no more, only this, except pu hesi ilitum matha pon-ik nangpo. Aber neli jongthan isi tok pon-iklo. I have no more time to wait for you here. Labangso alamthe aphan Hindi alam pen ke मेरे पास अब यहाँ आपका इंतज़ार करने का समय नहीं है. Tangte labangso alamthe aphan ilitum Karbi alam pen charli pon-ik lonang, nelong ladak nangphan nangkachonghongji apar ave.